царна агӀор баьлча, дӀалистийта баьлча, гӀазкхаша юкъаметта дӀалиста аьтто баьллачул тӀаьхьа, делахь юкъахь болуш болу бартана, кхечунна гуттара а низамехь лаьттина хьаеана тоба а ю, Шемалица йолуш йолу тоба. Иштта Ӏийнера, тахана и хьалха тоттур вара аьлла, дагадеанчу хенахь. Мартан тӀехь, хӀинца вай кхузахь гулдаллалц санна, гулъелла конгресс яра. Оцу конгрессехь Конституци хийца езаш яра, 35 шара тӀера 30 шара тӀе ваха яло езаш хан. Ас эцу меттехь дӀаэлира, оцу нахе хьале а ваьлла цигахь. Иштта хийца езаш яра. ТӀаккха хӀун дича гӀур ду ца, бакъо яц а боху Конституцино. Делахь хӀара конгресс оцу парламенте йолчу цхьадолу декъашна мел а лакхара а яра Народный конгресс. Аьлла, иштта цаьрга хаьттинчу хенахь, цу чохь делла долуш долу жоп оцу халкъо массара а куьг хьале а айина, и 30 шара тӀе Конституци хийца еза аьлла, и статья хьалаайинчу хенахь, оцу наха хьалха таттийтина вара Шамил Басаев, кхин президент хаьржина. ХӀума ца хилахь, вуьш долчу агӀора, ша дерг дуьнен тӀехь дан дезаш дерг дина даьлла аьлла хета суна, тахана хьакъ долуш массо а ву. Хьалха тӀеттина 16 кандидат юкъахь. Шай-шай дика агӀонаш ю церан, вон агӀонаш ю. Тахана веккъа дика велахьара, Шамил дика хир вацара. Шамил шен дика а, вон а агӀо йолуша, массо а адам санна ву. Но тахана Шамилан дика агӀонаш алсам ю, вон агӀонаш кӀезиг ю. Цундела тахана оцарна массарна юкъара билгалваьккхинарг цхьаъ ваккха везаш хилча, вайн Шамил Басаев ву. Дала мукъалахь, и вайн муьтӀахь а волуш, беркате а волуш, вайн президент хир ву. Цуьнан царний доьзна вай кхидӀа долуш долу дахар ма дӀахьур ду вай, Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Дала дикачу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бойла вай. ХӀинца а меттигехь цхьацца хеттарш дӀасаду. ХӀинца вахаза висина сийсаза селхана, сесина цхьаьна зияратехь цигахь нисделлера. Тахана Ӏуьйранна хьалха цхьа кӀира, ши кӀира хьалха дуьйна дӀа хӀара митинг хилли хьалха хӀоттийна йолуш йолу график царний хӀара дӀадерзош, зиярташкахула чекхволуша, эвлаяашка, нийса новкъахь дӀаваха, ницкъ боьхуш, иштта аьлла дийцина дара, цундела хӀинца тахана. Схьадахала! Я Раббана, я Раббана, хьо цхьаъ волуш, элча бакъ волуш, бусулбанех цхьабосса хилийта, тхан пачхьалкх елахь хуьлу. Везан Дела, воккха Дела, хьайна муьтӀахь волуш, элчанна муьтӀахь волуш, халкъана дисина, шен дегӀан мискачу бераш тӀехь даима вари къинхетаме волуш, президент лолахь волуш. Я АллахӀ, я Рабби, хьо веза хир волу Дела. Ас тхуна и Басаев Шамил тхуна мегаш верах, пайхамар, дашний ду дехье беркате йолуш, хьайн къинхетамца, я везан Дела, кхин пачхьалкх толош, тхан эвлаяаш ма боххури, Далла дуьнен чу велар, керист иблис чахьарш, оха пачхьалкх кхоьруш йолуш, тхан коьрта паччахь ду хьуна, хьо ву, тхан паччахь дӀахӀоттаелахь. اللهم انصر من نصر ديني، واخذل من خذل ديني، وانصرنا على القوم الكافرين. Я АллахӀ, я Рабби, хьо веза хир волу Дела, хьо езош дерш хьуна гуш ву, тӀамехь лелларг ву хьуна, митингехь лелларг ву хьуна, хьуна дуй хьуна, и тхан пачхьалкх дӀасахьийча, хьуна дуй хьуна, кӀело хабарш дуьйцуш, хӀара пачхьалкхе Делаца, пайхамарца, халкъаца масталш долуш волу безбонникаш тхуна юкъе дӀабахьара. Дуьне, царна хьукмаш дела. Везан Дела, воккха Дела, уьш масталш бац, хьан кхел духуш деза. Тхуна юкъе безбонникаш дӀабахьара. Литтина дерш санна, литтина дерш яра, мунепикъ хӀара Делаца царний, хьан элча Мухьаммад пайхамар, халкъаца тхан дин нийсо лайна, хьан бусулба пачхьалкх дӀахӀоттаелахь. اللهم انصر من نصر ديني، واخذل من خذل ديني، وانصرنا على الكفر. اللهم ضعف في ديني والدنيا والآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Дала цхьабарт бойла вайн, Дела реза. Нохчийн къоман шайн махкахь, шайн пачхьалкхехь хуьлуш болу хиламаш, хӀуттуш долу хьал бебашца хилар. Оцу веза хин волчу Дала тахана хӀокху вайн махкахь мел вехаш волчу бусалбачу стеган, нохчийчуьнан дагахь мел дерг Дала кхочушдойла, везан Дела. Оцу веза хин волчу Дала шу массеран а дегалаам чу а лаьцна, Дала ийманца президент лойла вайн нохчийн къоман. Массо а реза а хир долуш, везан Дела, воккхун Дела. Тахана хӀора кандидат цӀарах дийцча а, дийца дуккха а хӀуманаш ду, амма цхьа а вон хӀума дац, диканиг бен. Вай мел чӀогӀа дийцча а, кхача а лур доцуш дийца диканаш ду. Амма тахана вай вовшахкхетар, шу кхуза хьадахкар а, къаьсттина шайн цхьа ойла а йолуш, шайн хилла болуш. Право законно дан йиш ю. Тахана Шамил хӀунех дина, муьнех дина.